Ewi. Ewi bije. Ewi. De be iji be. Original ibe. No ria uka. Abi? Ewi bi e. Person wey e pikin be special pikin. When the pikin dey eat her money, she no dey work. She dey use her husband take dey collect money from her imbeshele children. From her imbeshele children, dey share money. She no dey save for her children, no. She dey share the money with her husband, all to keep a man. Well, na this journey we dey. When somebody, person wey me no presenter, he with his husband dey share income for many, many social wey dem dey. I never wan call name. My people, una remember one video when I do, when I say person say I dey blackmail am, say I snap her Kpeku's picture. Una remember, I don't know whether una follow me. Olivia, my love, you are welcome. I don't know whether una follow me for that video. When I do video, short video for Proud Mom Gist TV, AKA the Woman of Truth. Say person go report me, I don't know the person. I go go give my lawyer. So, say they bring me paper, say I dey blackmail person. I don't know the person. That be the secret wey they say they dey fight, say you wan go give doctor. Doctor suit. Ijo! I don't know whether una follow me. Good evening, Olivia. When I do short video, say person go report me, say I say I dey blackmail am. That be the information wey they say they get. The matter now, they don't even give me straffel. They bring me letter, me I come. Me I come Gbalegbe house. I come miss the appointment. They come bring straffel. They come give me 2 weeks. They come give me 2 weeks to write appeal. They come give me 2 weeks, oh, to write appeal. I come go give my lawyer. My lawyer come dey walk out to court. You remember? Thank you. Okay, you can't remember. E dey my Proud Mom Gist TV when I do video. When one guy come tell me, say me I go take lawyer. So they come bring me straffel when I no present. My lawyer come say he go write it. My lawyer, e be like say letter when my lawyer write, e no go. They come bring me straffel. I no pay straffel, oh. The straffel, they come put 2 weeks. We never go court. They come put 2 weeks. 2 weeks. 2 weeks to write appeal. My lawyer come write appeal to court. They no give me any straffel. Straffel no dey. Okay? Since I come Dutchland, I never pay straffel. Person when I even tell. Eh? Maybe that one when he with his husband, when he go France, go do Duvaga. When he go do Duvaga, which person? When they say he go do, when he dey do Duvaga for husband house. Now I go tell. Now only she why I tell. The only person where she and her husband dey share income of their husband or their children. The only person where they do mini job, where no let person hear what. The only person when they do akuna kuna for Facebook, say my husband no care, they do Duvaga around. They no give me any straffel, my people. Okay? If you miss appointment, they go bring straffel come for you. If you follow up the matter, lawyer come write appeal. They never even judge the matter now. Okay? They never judge am. So, Ewi, I use her do video. My fans come tell me what to do. You dey feel me? No straffel. I no get any straffel. No kind straffel when I dey pay. You dey feel me? You know why? The man, na he bring am come give me. Okay? So, me to say, the caller, when they call me, say, me I go watch the end. I come tell us how many minutes. He say, you go there, you see am. I was thinking, say, to our daughter, where I'm going, why I'm right. Now, for instance, let's assume. Ifo, I don't know whether you see my video when I do 2 months ago, I be inside last month, say, I don't know who go report me. Say they say I dey blackmail them with their kpekus. You understand? I don't know whether una see that video. Now with the information. I even use that two video. I use am create content. Owimare daughter, Ewi Lawa. Una no get any information wey una dey find from me. Okay? And for instance, say they give me Straffe, Straffe na new thing. For instance, when e be say na even lie. Una see why e no good. More una dey, okay, you see the video. Thank you. Na me even use am do video. Na me use am do video. I even use the person also. I even use the person also. The matter dey court. Oh yes, I get many, many proof. She get many, many proof. The boy wey e be say e dey tutu fagara na her pikin I even fight for. Her pikin na I fight for. Say she dey carry man go different, different men house with her pikin. She even put am for the statement. Even the boy will be invited. You dey feel am? They no give me any Straffe. No Straffe. Nothing like Straffe. The matter we carry am go court, we go court. They dey find information. No una find information wey era dey do take care. Wagwale gboni. Okay, enela. This one is no information, for instance. Talk less of wetin be take to create content for their heads. Abi? Okay, she say nene Facebook, yeah, mamu egboto. If na matter wey they take serious, why Agbalegbe no go report my Facebook? Say they really give me Straffe. They no go tell me to remove the video. The video is still there. They no even take una matter serious. Mebula, my love, you are welcome. Now 20 minutes video. Ishe, see all of una. You want go, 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 go. Hey! They no see anything. E dey pain them. Everywhere they get 5,000K, 5K. Straffe, e dey talk about Straffe when e be say, they no, if they never, there is, if they bring you pay letter to write appeal 2 weeks, which I did, I no pay 1 naira. I no pay 1 naira. Chichi, I no pay. The video is still there. If they bring me Straffe, they go still write, say delete the video. They go go meet Facebook to bring down the video. E dey pain them, Memuna. My work dey pain them. Ishi, but don't have one here. Oh. Me, if you know what, okay, they even talk and say the video. Yeah, Maria page go to. Ah, the video is still there. Well, if they give me Straffe, why they not write me? Me, I remove her. Well, don't have a letter. My sister, we will go court ready for lawyer money. Also, e reach. Ije, see akuna kuna when her boyfriend send me a picture, bring story. When I dey my house, he don go report the boy when he bring her kpekus. When he report am, na me. No, nothing like that. Okay? As I just say tell una, for the content wey I create, na so e be. No level. They bring me 2 weeks to write appeal, I write. When appointment now I miss, now they take bring me Straffe. They really bring me Straffe. I no pay 1 naira. The Straffe was not even big. I no pay, oh. 2 weeks appeal. We are going to court. And if you still come, I'm telling you, if you still come to Straffe, I go pay, but e dey court. We never, I no pay one chichi. So you still pay lawyer. I go make sure say before they go give me Straffe, you spend the money for lawyer matter. Ije, how much Straffe they even bring come here, I be pay? Five something. I no pay, oh. My friends, they surprised. They say, "Prado, area need to where pay no lie, you turn now with me." Yes, sir. 1 naira. I no pay. E dey court. I go make sure say una spend more for lawyer. Una know how much lawyer go take follow una go court. Na small money. I make sure say I drag the matter, my sister. No be say na mad. Please give me love and like. No ma go degbe. When I know say na person carry am, she even where she for by herself. She talk am say na person bring her come. She write the boy name there. You dey feel am? She write the boy name there. So the boy go come. Why you dey carry your pikin go dey do also from house to house? My lawyer request the guy. How we go court? Ewa ohu agbe. Okay. For instance, now they give me strafe, five something. Na big deal before. I no pay 1 naira. 1 naira. Imasa. Yes, na, thank you, Memuna. I know my rights. I know my rights. You dey get am? How much strafe they say they bring? Like 10,000. 500. Imasa. He follow up. I go make sure say you go spend 2K for lawyer. Lawyer. Before strafe go come, if I no win. Na, Ijo, if I no win, you go make sure say you go spend 2K for the matter, for lawyer. Okay? Ask her how much you don pay for lawyer. When they be even bring me two five something, I be two something. I no remember. Nemasa. Imasa. Ije, I was the way person call me say information. I can't go listen. I can't go listen. I was like a lawyer. Strafe. Strafe is normal. I remember when I dey do my driving license, I don't know what I do. You know how much I pay for strafe? Six something. I pay and finish, they give me my driving license. You know question where the Ewi Liti. The only woman when he shop title of the only man of me. Now yeah, Ewi am with title now. He say they drop the Facebook. He guy, if na matter where they take, they for drop the Facebook. Go and check whether the video dey there. I dey fear. Now I no delete am. I no delete am one day. Ask her. The video dey there o. The girl dey feel say I go fear to delete am. E dey there. We go to court. My people, I too go love myself. It's good to be bold. It's good to know your rights. It's good to be smart. And it's good to be wise. I no dey fear anything. Everything for this life is a proof. Do you know the audio when I say I go give am? So lucky, the one when I take follow up. The audio when he go give them. Betrayer. They no go ask you, say, wetin make me call that name? You know they there. Uwa agbe o. Each strafe. Kola be dey happy say they give me strafe. I dey work. Now I start work. Now, if you wey be Aduro, fit see money to pay for lawyer. Imagine, oh, who no dey work? Man no dey work, woman no dey work, and they no get shame. They go say person no reach. If na person dey live life wey Becky dey live, una dey praise am for. When e be say every three, three months is today, whether e get belle. Community marriage or community festival. If na every three, three months, she dey bring man. Every three, three months, she dey bring, get belle or she get husband. Una go say na akuna kuna. As una the journey is smooth now. Na guy woman, she better. Person call me. If I dey wash una, I will take my time. I will dey live video wey una dey talk. Me go buy my mama. If me take my time to sit down dey watch live video presenter when e dey talk about me, me go buy my mama. To know say I mean am. And when person call me, he was like, Somebody come and say he get information. I was like, which information? I know say na only this woman wey dey husband house wey dey tutu back up and down. Na only she one I tell. I want to belong. By all means, every presenter friends. All presenter friend wey be say up all the puppies wey she don do. She no get engagement, she no make am. She carry husband come.